Percaya enggak, kalau batuk dan bersin biasa saja bisa menyebabkan penyakit otak? Kok bisa? Nah, penelitian sudah dibuktikan banyak sejak tahun 1920 sejak endemi virus. Ternyata bahwa ketika bersin biasa saja bisa menyebabkan penyakit seperti meningitis, ensefalitis, bahkan penyakit yang lebih berat di otak yang disebut dengan neurodegeneratif otak. Hal ini bisa terjadi karena virus itu ketika dia berkembang di dalam tubuh, dia membutuhkan protein sehingga virus membajak protein dalam tubuh kita. Efek jangka panjang menyebabkan penyumbatan daripada protein itu di otak sehingga bisa menyebabkan kelainan degeneratif di otak seperti sel amiloid yang kita temukan pada penyakit Alzheimer ataupun penyakit ensefalitis yang terjadi akibat virus. Maka jangan anggap enteng kalau kita bersin ataupun kita flu. Salah satu cara yang dianjurkan oleh para ahli yaitu salah satunya dengan vaksin virus. Apakah vaksin virus seperti herpes, Epstein-Barr, ataupun virus-virus influenza. Sehingga bisa mencegah terjadinya kerusakan pada otak. Tapi cara yang lebih mudah yaitu dengan meningkatkan daya tahan tubuh kita. Tentu dengan konsumsi protein, vitamin, bahkan dengan olahraga teratur. Maka jangan anggap enteng kalau kita sudah bersin dan flu. Karena bisa terjadi dalam 1 kali 24 jam. Semoga bermanfaat. Salam sehat.